Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini Aye mau cerita nih, kemarinan Aye ketemu sama ondel-ondel bocil. Terus dia bisa joget geter. Tapi rumah-rumahnya dia tahu Aye mau videoin, Aye mau masukin YouTube. Nih, langsung aja nih cek videonya nih teman-teman. Bagaimana ya, kayak Jamila yang nutupin kamera. Begini aja deh. Oi bocil-bocil, lagi pada ngapain di sini? Semangat bener. Ayo datang udah pada joget aja. Emang pengen diapain sih? Pan Aye kesini cuma mau main doang. Ya udah deh, joget deh yang heboh ya. Siapa tahu viral. Nih video ini. Pokoknya jogetannya yang heboh. Biar teman-teman Aye pada suka, ya. Hehehe, lagian di bocil-bocil pada narsis bener sih. Ayo datang langsung joget, ya udah kagak apa-apa deh. Tapi bagus juga nih bocah pada narsis. Kalau kagak jadi bocah, siapa nanti yang bakal jadi penerus Aye? Bener deh nih bocil-bocil kagak apa-apa. Ya mudah-mudahan nih video viral ya bocil. Yang penting pada heboh dah jogetnya, biar teman-teman kehibur semuanya. Lah ini bocah kenapa tuh temennya yang satu lagi? Cil woi, bengong aja. Kenapa sakit gigi? Diem aja yang temennya yang satu joget, malah yang satu diem aja. Gimana sih ini bocil, bocil? Oh masuk angin bocil. Iya. Ya Allah, lagian hujan-hujan begini pada masih ngibing, semangat bener. Salut nih. Iya salut. Deh aye ame bocil-bocil nih, hujan-hujan masih tetep aja ngibing. Terusin nih ya bocil, pinter nih.